Lev zot, alelouya. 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 Alelouya, alelouya, alelouya. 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 Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Nou donn gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Lui seul mérite honneur, puissance, gloire, sagesse, richesse, majesté est à toi, Jésus. À l'agneau immolé sur le trône, soit louange, puissance, alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Oh. Jésus, Jésus, Jésus. Oh, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, oh, gloire à Jésus. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Ô Saint-Esprit, ô Saint-Esprit, ô Saint-Esprit, ô Saint-Esprit. Ranime ce feu du Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Esprit du Dieu souverain, alléluia. Ô Saint-Esprit. Souffle sur nous, alléluia. Ô Saint-Esprit. Le vent de gloire, le vent du ciel, le vent de puissance. Ô Saint-Esprit. Wi, to divin, Segner, alléluia. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Wi, Segner, Saint-Esprit, pous nou pou glorifie Zezi. Mouv au milieu de nous, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Lev nou lame bien o. Alléluia. Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit. Oriana masayana mandi. Oriana magana mashire bekana masandoriolodondo. Eski nou onor le Saint-Esprit ce matin? Kan to pe rod tro koz par tomem, le Saint-Esprit pa gagn plas. Saint-Esprit, li dir, la kot to nepli kone ki pou dir, les mwa koz atraver de twa. Parski kan mwa mo koze, mo onor Zezi, mo glorifie Zezi. Pep de Die, les nou parl an lang ce matin. Les nou parl an lang ce matin. Nou lintelizans li steril kan nou parl an lang. Seki pa parl an lang ce matin, dir aleluya. Se osi enn mo disiel. Oria baba masiele. Oria baba solondo. Riera masana. Ziele besalondo. Oria basolondo. Riolondo sa. Riolondo sa. Se enn mo ki nou pou dir dan leternite, pep de Die. Aleluya. Aleluya. Acclame le Seigneur ce matin, peuple de Dieu. Alléluia. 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 Oh, alléluia. Acclame le Seigneur plus fort que ça, peuple de Dieu. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. Zezi li dir, kan zot rasanble, de ou trwa dimoun, li dir, mo omilie de zot. E toultan nou dir, li pa zis prezan. Nou, nou prezan. Me Zezi, li omilie. Aleluya. Jésus est au milieu. Nou lizie fixe lor Zezi. Aleluya. Nou lafwa, li baze lor Zezi. Kisannla seki dakor avek mwa? Lev nou lame bien o. Aleluya. Wi, to la, omilie de nou. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, omilie de nou. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, omilie de nou. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, omilie de nou. Zezi, Zezi, to nom lao. Zezi, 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 to nom lao. Nou dir Zezi ankor enn fwa, nou lev so nom, nou lev so nom, aleluya. Zezi, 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 to nom lao, lev so nom. Zezi, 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 to nom lao, wi, to la omilie de nou, Zezi. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, wi, to la omilie de nou. Lizie li lor twa. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, wi, to la omilie de nou. Mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, wi, to la omilie de nou. Mo loue twa, mo ador twa. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, oh, Zezi, Zezi, to nom lao. Zezi, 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 oh, Zezi, Zezi, to nom lao. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, to nom li lao. To nom li dign, to nom li tre eleve, to nom li exalte. Pena okenn nom. To nom li mem pli exelan ki le nom dezanz. To nom li pli lao, Zezi. Segner, nou nom, nou stati pa kapav vinn a nivo de to nom. Nou pa kapav vinn a to nivo. To diferan, to distinge, to admirab, to parfetman sin. Wi, Zezi, to nom li pli lao, to nom li pli lao. Pena okenn maladi, pena okenn problem ki kapav fer fas a twa, ki kapav vink twa. Segner, to nom li lao. Se matin, nou pou deklar to nom li lao. Lao, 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 lao. Aleluya. Zezi, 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 to nom lao, lev so nom. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, Zezi, oh, Zezi, alaba, alaba, Wi, to nom li dign, Zezi. To merit laglwar, Zezi, to nom li dign. Wi, to nom li dign, Zezi. To merit laglwar, Zezi, to nom. dan lesiel, ena bann anz otour di tronn de Die. Pe dir, dign e lagno. Dign e lagno. Dign e lagno de resevwar louanz, glwar, oner, pwisans, sazes, mazeste. Pep de Die, se matin, les lor nou leker, nou etabli Zezi kom Rwa. Les dan nou lavi, nou etabli Zezi kom Segner. Alelouya. Les nou tir tou bann kiksoz ki pe fer opozision a laplas de Zezi dan nou leker. Nou pou dir, Segner, tu es digne. Parski dan mo lavi, mo'nn rankontre, mo'nn goute, mo'nn trouve, me personn pa kouma twa. To bonte, li exelan, pena personn kouma twa. Alelouya. Zezi, mo kontan twa, parski pena personn kouma twa, Zezi. To exelan, to parfe, to exelaman sin. Alelouya. Oh, wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. Wi, to nom li dign. Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. To nom pli lao. To nom pli lao. To nom pli lao. To nom pli. Elev so nom, alelouya. Pli lao. To nom pli lao. To nom pli lao. To nom pli lao. Wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. Wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. Nou pou redir sa bann mo la, pep de Die. Tou lemonn. Mem bann kikenn ki pe travay lor kamera, bann kikenn ki pe travay lor monitor, bann mizisien. Les nou sant sela de tou nou leker. Que les voix, que les voix, que les voix. Alelouya. Wi, to nom li dign. Wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. Wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. Wi, to nom li dign, Zezi, to merit laglwar. Zezi, to nom li dign. To nom pli lao. To nom pli lao. Pli for ki sa, pep de Die. Alelouya. To nom pli lao. To nom pli lao. To nom pli lao. Li pli lao. To nom pli lao. Bann forteres tonbe o nom de Zezi. Bann lasenn tonbe o nom de Zezi. Nom li pli lao, Zezi. To nom pli lao. To nom pli lao, lao, lao. fer enn akt de fwa se matin. Nou pou fer enn akt ki pou pler Bondie se matin. Zot kone kan nou tap nou lame a linison, li fer enn pwisans dan lemond spiritiel, eski zot dakor avek sela? Kan nou tap nou lame, nou aplodi Lesegner. Nou tourn noumem ver lesiel, nou tap nou lame. Nou dir, Segner, bravo, nou fier de twa, nou kontan twa. Les nou tap nou lame ansam. Alelouya! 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 Nou pe fer enn tapaz ki pe anons enn sezon. Alelouya! Enn tapaz ki fer lasenn tonbe. Nou pe fer enn tapaz ki bann forteres tonbe, ki bann montagn avanse. O non de Zezi, nou aplodi Lesegner, nou Die. Alelouya! Alelouya! Nou lev Zezi, nou lev Zezi. Alelouya. Les nou koz avek Zezi se matin. Nou kontan twa, Zezi. Nou servi twa, Zezi. Nou le mars avek twa, Zezi. Nou gard nou lizie lor twa, Zezi. Segner, konbien de fwa to revel twa bon, mizerikordie, konpatisan, amour, toupwisan, plis ke vinker. Segner, to'nn toultan triyonfe. To'nn sap nou dan konbien de danze, de piez. To'nn relev nou, Segner, kan nou ti feb. Mersi, Zezi. Mersi, Zezi. Le Sauveur de nos âmes. Alelouya. Le Sauveur de nos âmes, Zezi. Zezi. Zezi, nou kontan twa. O rabaya la masiri bi kalama sanda. Rabaya la masiri bi kalama sanda. Rabaya la masiri bi olobo sondo. Rabaya la masaya la mankalamande. Rebe kalama sanda. Mersi, Segner Zezi. Louange à toi, merci Seigneur. Que ton nom soit glorifié, louange à toi. Merci notre Dieu, alléluia. Nous glorifions toi de tout notre cœur, Papa, dans le nom de Jésus. Merci pour ce matin, notre Dieu, alléluia. Oh, gloire à toi, merci, Papa. Nou esper an twa, nou kont lor twa, nou bizin twa. Wi, Segner, to mem le Die de laverite, le Die kreater de toutes choses, alelouya. Wi, Segner, to selwi ki'nn sov nou an Zezi Kris. Wi, notre Die, nou le beni twa. Oh, nou le glorifie twa. Nou le rann twa gras, Papa, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Dieu tout-puissant, alléluia. Dieu qui ne change pas, alléluia. Nou loue twa, Papa, parski nou regar nou pou touzour fixe lor twa. Se twa ki sov nou, Segner. Se twa ki sov nou atraver Zezi Kris. Nou lavi, li pou twa, Papa. Sa apartenir a twa. Mersi, Papa. Mersi, notre Dieu. Mersi pou set rankont. Mersi pou ton pep ki finn vini tre nonbre se matin, Papa Selest. Nou loue twa parski to enn Die vivan, Segner. Aleluya. To enn Die ki sov nou, Segner. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nou tap nou lame bien for pou Zezi Kris. Yer nou ti koz avek zot kouma li inportan ke nou pa oubliye. Fode nou rapel noumem seki Bondie finn fer. Nou bizin rapel noumem seki Bondie, so bann mervey dan nou lavi. Fode pa nou oubliye sa. Parski lezour ki nou oubliye sa, frer e ser, vedir se enn absans de gratitid, se enn absans de rekonesans. Bondie oule ki an tou tan nou rapel noumem so bann bienfe, nou rapel noumem letravay ki li finn fer dan nou lavi. Mersi Segner. Me pou se matin, mo pou demann zot ouver zot Labib dan Zan sapit 11, verse 40. Nou pou repas lor enn kiksoz ki nou deza koz avek zot dan lepase, parski mo pou fer inpe kouma lapot Pol, ki dir ke mo pa pou aret dir zot lemem soz, parski li saliter. Kifer parfwa nou bizin dir lemem soz? Parski li saliter. Saliter vedir li avantaze. Nou dir lemem soz parski li pou profitab pou nou. Li pou ed nou. Parski kone parfwa avek letan, enn tipe kan nou tom enn tipe dan tradision. Nou kone lavi spiritiel, parfwa li tom dan tradision. Nou lavi de toulezour mem, parfwa li tom par tradision a enn moman done. Lavi spiritiel osi, parfwa ena enn tandans kot enn sertenn tradision rantre, nou amenn nou lavi parey, parey, li resanble toulezour, toulezour. Me la ki arive, dan lavi tradisionel rantre, nou arive bliye parfwa seki Bondie finn fer pou nou. Akoz samem ki Labib dir nou ki fer Lasentsenn. Kifer nou selebre Lasentsenn? Parski Labib dir nou kan nou pou selebre Lasentsenn, nou pou rapel noumem lamor e larezireksion di Segner Zezi, e nou pou rapel noumem ki Zezi Kris pou vinn sers nou. Eski zot la mem? Ki vedir, ena kiksoz ki Bondie oule ki nou rapel noumem. Nou repas lor la, nou repans lor la, parski li pou fer nou dibien. Mersi Segner, gloire à Dieu. Mo krwar nou tou seki la, si nou arive zet enn koudey dan nou lavi dipase, kot nou ti ete, kot nou sorti, kot Bondie inn amenn nou, mo krwar nou pou ena rezon pou remersie Bondie. Mo krwar boukou rezon mem, right? Pou remersie Bondie pou so bann bienfe, pou seki li finn fer dan nou lavi. E toultan mo finn dir zot sa osi. Mo finn dir zot ki fode pa ki enn kiksoz ki Bondie pankor fer dan zot lavi, fode pa li anpes zot pou kontign loue Bondie. Parski kan ou rapel ou seki Bondie finn fer, li pou pous ou loue Bondie, e kan ou loue Bondie, ou pou permet seki devan realize. Eski zot la mem? E sa, li telman inportan dan nou lavi spiritiel, ki nou pa oubliye seki Bondie inn deza fer, pou ki nou kapav rant dan bann nouvo dimansion avek Bondie, nouvel dimansion avek Bondie, pou nou fer bann nouvel experyans avek li. Parski bann nouvel experyans, li trouv par devan. Lexperyans ki nou finn fer avek Bondie, li trouv par deryer. Me ena kiksoz ki fode pa nou pa oubliye seki finn pase an aryer. Se bann bon kiksoz ki Bondie finn fer dan nou lavi. Parski parfwa nou arive bliye vit seki Bondie finn fer dan nou lavi. Right? E mo trouv boukou de zan ki parfwa, par bann sinp ti sirkonstans ki zot pe fer andire dan zot lavi devan zot, zot ena tandans bliye seki Bondie finn fer dan zot lavi. Zot fixe zot regar lor sa sirkonstans la, zot les sa sirkonstans la fatig zot, e zot bliye kot Bondie inn tir zot, ki Bondie finn fer dan zot lavi. E fode pa li enn latitid koumsa li existe dan nou lavi, parski li anpes nou avanse. Parski nou bizin kontign avanse. Eski zot la mem? Bon, sa se enn pwin ki nou pas avek ou an se ki konsern lasemenn dernier. Me pou se matin, dan Zan sapit 11, verse 40, nou tou konn sa parol la, kot Zezi Kris dir avek Mart, "Mo pa ti dir twa ki si to krwar, to pou trouv laglwar de Die?" Li dir sa klerman koumsa, "Mo pa ti dir twa si to krwar, to pou trouv laglwar de Die?" Alor, seki vedir ki, kifer li finn dir sa? Parski li ti koz avek Mart, avek Mari, ki limem larezireksion. Zot pou trouve ki, si nou lir kelke verse avan, zot pou trouve ki Zezi Kris koz avek Mart, avek Mari, li dir, "Momem larezireksion." E la, bann-la dir avek Zezi Kri, be nou kone ki to pou resisite apre, nou pou resisite apre. Zezi Kri dir, mo, je suis la résurrection. Ki ve dir, mo kapav permet enn rezireksion arive. Mo kapav permet enn dimoun regagn lavi. Anfet, li ti pe koz sa an rapor avek Lazar ki ti mor. Me mo krwar ki Mart avek Mari pa finn tro konpran lesans. Lesans ki Zezi Kri pe dir, akoz samem ki Zezi Kri dir, mo pa ti dir twa, si to krwar, to pou trouv laglwar de Die. Li pe le dir ki mo pou fer enn mirak dan lavi to frer. Ki'nn arive, parski kan Zezi Kri pe dir li, anvas lapier ki trouv devan lekavo, nou tou kone kouma Mart finn dir, Segner, be to kone, santi deza loder. Parski Lazar ti deza 4 zour dan kavo. Pe santi loder. Si mo pa anvas sa pier la, mo pou gagn loder lamor. Lerla ki Zezi Kri dir, mo pa ti dir twa, si to krwar, to pou trouv laglwar de Die. Ki ve dir pou Bondie, nanye pa inposib. Li 4 zour, li 5 zour, li 10 zour, li 20 zour, li enn bann ane, li de bann ane, li 3 an, li konbien dane ki sa kapav pe existe dan lavi, enn sitiasion, enn sirkonstans, me pou Bondie, nanye pa inposib. Li pa pou dir, to kone, to tro dan sa sitiasion la, mo pa pou kapav delivre twa. Non, non, frer e ser, Bondie, li enn Die di prezan. Li dir, je suis la résurrection. Li touzour enn Die di prezan. Dakor? Li pa, sert, li pou vinn enn zour, vinn sers nou enn zour. Sert, dan lavenir, nou pou pas leternite avek Bondie, me Bondie, li enn Die di prezan osi. Li le fer kiksoz dan nou lavi azordi. E se pe ki azordi ena kiksoz ki nou pe pase, nou bizin sorti ladan. E Bondie, li pou azir pou tir nou ladan. Parski li enn Die di prezan. Eski zot la mem? Pep de Die, lerla mo ti kontan koz lor enn pwin, se ki letan Zezi Kri fini dir sa, li dir bann-la ot lapier, et cetera. Lerla li fer enn lapriyer, li lev so lizie anlor, verse 41, verse 41, li dir, et Jésus leva les yeux d'en haut et dit, Père, je te loue, ou plus au point, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Kouma Zezi Kri kapav dir, Papa, mo remersie twa ki to finn fini, m'as exaucé, ve dir to finn fini exos mwa. Kouma li kapav koz an avans ki Bondie finn fini exos li? Les mo dir ou enn zafer azordi, ki nou kapav koz an avans ki Bondie finn fini exos nou. Me li depan ki relasion ki nou ena avek Bondie. Ki kominion nou ena avek Bondie. Konbien nou pre avek li. Parski pli nou pre avek li, nou kapav fini dir davans ki Bondie pou azir. Taler mo pou donn bann verse pou montre ou kouma nou kapav kone davans ki nou lapriyer pou exose. Nou pa bizin al priye, al atann ki li exose. Nou kapav davans mem dir ki lapriyer finn fini exose. Avan mo fer li mem. Parski Zezi Kri dir, mo rann twa gras, Papa, parski to finn fini exos mwa. Finn fini exose, li dir. Pep de Die, mo krwar, pep de Die, Zezi Kri kone ki li pe dir. Epi li dir, pou mwa, je savais, mo kone, nou kapav kone. Se sa ki mo pe dir ou. Nou kapav kone an avans, eski sa lapriyer la pe exose oubien pa pou exose. Mo kapav kone davans ki, se pa sa latitid ki mo pe manifeste la, Bondie dakor oubien pa dakor. Pa bizin pas par kat semin sa. Nou kone davans. Se pa nou plaire à Dieu, se pa nou agreab a Die, nou pe fer so volonte, eski li pe pran plezir avek nou sa moman la, nou kone davans. Nou pa bizin al examinn Labib sa, nou kone nou enn anfan de Die. Li dir nou, Lesintespri temwagn a nou lespri ki nou enn anfan de Die. Lesintespri temwagn a mo lespri ki seki mo pe fer la, li lavolonte de Die. Mo kapav fini kone davans. E mo kapav kone osi davans ki seki mo pe fer la, pa de Die. Parski kifer, nou fer li an rapor avek laparol de Die. Bon. Anfet, seki mo pou koz avek zot se matin, le besoin de prier. Dir avek mwa, le besoin de prier. Kifer mo finn tourn lor Zan sapit 11, verse 40, parski mo ti anvi montre enn kiksoz ki inportan, se ki Zezi Kri dir, mo kone to finn fini exos mwa. Kifer li dir, Zezi Kri dir, li finn fini exos mwa, parski li kone ki li pre avek so Papa. Li pa lwin. Mo finn remarke, mo finn trouve ki souvan defwa, nou trouv nou lapriyer koumsi lwin avek Bondie. Se pa parski nou lapriyer li lwin. Se parski nou ki lwin avek Bondie. Parski etan done ki nou santi nou lwin avek Bondie, be, nou trouv koumsi nou lapriyer si lwin. Me kan nou pre avek Bondie, nou pou koz kouma Zezi Kri finn dir, mo lapriyer finn fini exose. Alor, seki ve dir, pep de Die, li enn kestion, nou bizin priye. Lor la ki mo koz avek ou, kouma nou kapav res pre avek Bondie, parski kone dan lavi nou fer fas bann sirkonstans. Tou kalite sirkonstans nou fer fas. Sert, nou ena bann sirkonstans, ou kone dan lavi toultan ti ena negativite e pozitivite. Zame lavi ti toultan pozitif, ou kone sa? Toultan negatif. Akoz sa mem ki ena lalimier e lanwarte. Toultan sa, ena negativite, pozitivite. Me Bondie kone ki ena enn moman done ki nou pou trouv nou dan lalimier, dan viktwar, dan triyonf, dan lazwa, dan gete. Me li kone osi ki ena enn moman done nou kapav trouv nou pe pas dan bann moman difisil. Nou kapav pe fer fas bann sirkonstans difisil. Li kone li. Me akoz sa mem ki nou bizin res pre avek li. Kan nou res pre avek li, dan ninport ki sitiasion ki nou kapav trouv nou ete, nou sir e sertin ki nou kapav dir davans ki laviktwar li dan mo kote. Mo finn fini triyonfe. Mo finn fini gagn laviktwar. E ou kone, Zezi ki dir, mo rann twa gras. Rann gras vedir mo remersi twa. Ki vedir kan ou kone ki ou pre avek Bondie, ki Bondie finn fini exos ou, ki ou pou fer? Ou pou rann gras. Li sa li dir la. Ou trouv li kler sa verse la. Nou rann gras. Ou pou rann gras, Segner, mo loue twa, mo rann twa gras, parski mo finn fini gagn sa kiksoz la. Mo kone li pou manifeste dan mo lavi. Mo kone li pou vinn enn realite, parski ou pre avek Bondie, me si ou lwin. Lerla mo trouve ki lerla nou bizin fer boukou letan. Nou bizin fer boukou letan pou vinn pre avek Bondie. E dayer, tou resaman, mo ti koz enn tipe lor le zenn e lapriyer, mo krwar mo bizin koz lor la kourteman, kourteman selman, biensir, parski mo pa pou koz lor la, se dan letid de lapriyer ki mo koz lor la. Se, kifer parfwa nou bizin rant dan le zenn e lapriyer? Se pou nou rapros nou pli pre de Die. Right? Kifer? Parski ena bann kiksoz ki an nou, ki anpes nou apros nou de Die, e ena bann fason fer ki nou kapav pe fer ki Bondie pa dakor, be nou al rant dan le zenn e lapriyer, nou vinn pli pre avek li. Parski le zenn e lapriyer, li fer enn travay an nou sa, le zenn e lapriyer. Li pa fer nou gagn gerizon. Mwa, mo ti dir zot toultan. Nou pa zene pou priye pou gagn promes Bondie. Promes Bondie, Zezi Kris finn fini akonplir li, nou gagn li sinpleman parski Zezi Kris finn akonplir. Eski zot la mem? Nou pa bizin al zene pou gagn benediksion. Par exanp, mo pa bizin al zene pou gagn gerizon. Parey, mo pa bizin al zene pou gagn le pardon. Mo pa bizin dir, Segner, mo al zene pou to kapav pardonn mwa. Zezi Kris, mo fini pardonn twa 2000 an de sela. Mo fini geri twa 2000 an de sela. Mo al zene pou mo prospere, mo fini deklar twa enn kikenn ki beni mwa 2000 an de sela. Dakor? Me mo zene pou kapav sezi benediksion la. Pou kan mo vinn pli pre, mo kapav sezi benediksion la, mo telman lwin, mo pa kapav sezi li. Li parey, mo dir, mo lame lwin avek benediksion la, mo bizin vinn pre pou mo sezi li. Apros twa. Nou apros nou de pre avek Bondie pou nou kapav sezi seki Bondie ena pou nou, olie ki nou res lwin. Eski zot pe konpran? Mo krwar li kler seki mo pe dir zot. Bon. E nou retourn lor sa ki nou ti pe dir la, se ke le bezwin de priye. Bon, kan mo pe koz le bezwin de priye, biensir, mo pa pe koz bann lapriyer kot ou al dan laprezans de Die, ou dir, "Segner, fer sa pou mwa, azir dan lavi mo mari, manifeste twa laba, ouver laport dan mo travay, donn mwa mo biznes reisi." Pa sa. Pa sa lapriyer la. Parski nou ena enn fos konsepsion lor lapriyer. Parski kan nou koz lapriyer, nou krwar toultan mem nou pe al demann kiksoz Bondie. Nou pe al dan so prezans parski nou pe al demann li kiksoz. Akoz sa mem ki parfwa kan nou rant dan prezans Bondie, Bondie pa vreman apresie fason ki nou pe aprose, kifer? Parski nou pe al demann li kiksoz. Li anvi ki nou loue li inpe parfwa. Li anvi ki nou ador li inpe parfwa. Me nou ki avek toultan kan nou vinn dan so prezans, li fini kone nou pou demande. Eski zot pe konpran? Li inpe parey bann zanfan. Toultan kan li vinn devan so papa, so papa fini kone sa li ena enn kiksoz dan so latet pou demann mwa la. E kan tou korek, li pa pou vinn demande li. Li bizin enn kiksoz, lerla li pou vinn dan mo prezans. Si pa bizin nanye, pa pou vinn dan mo prezans ditou. Seki souvan defwa nou fer. Nou kone kan nou al dan laprezans de Die, si nou ale zis kan nou dan problem, kan nou dan difikilte, nou ena enn lexame pe bizin fer fas, nou ena enn interview pou bizin fer fas, lerla ki nou al pas moman dan lapriyer, lerla ki nou al zene pou vinn pli pre avek Bondie, kifer nou bizin pas nou interview, nou bizin gagn sa travay ki nou pe rode la. Be, li pa bon. Parski nou pe rant dan laprezans de Die, kifer? Parski nou pe al demande pou nou kapav resevwar kiksoz. La, mo pou koz avek ou se matin lor lapriyer kot nou al resours noumem. Nou al dan laprezans de Die pou resours noumem. Right? Kot nou al pwiz lonksion Bondie. Nou al pwiz lapwisans de Die dan so prezans. Eski zot la mem? Se sa lapriyer la ki mo pe koz avek ou. Apel sa lapriyer de konsekrasion. Mwa, mo krwar ki enn de bann rezon ki bann anfan de Die, parfwa zot pa resevwar, se parski zot pa ase konsakre pou Bondie. Pa ase konsakre pou Bondie. Right? Akoz sa enn ti problem zot bouskile. Sa enn ti sirkonstans zot bouskile. Parski zot pa ase konsakre pou Bondie. Parski si ou konsakre, ou pre avek Bondie, ki nanye pa pou bouskil ou. Parski ou telman priye avek li, kisannla pou bouskil ou? Eski nou la mem? Lapriyer konsekrasion, lapriyer kot nou an kontak kontiniel avek Bondie. Sa ki mo pe koz avek ou. Nou toultan, sa ki Zezi Kris dir, letan li devan kavo Lazar, right? Li pa bizin dir, to kone, donn mwa enn tigit letan, mo al priye inpe, mo vini. Donn mwa enn tigit letan, mo al fer kiksoz, mo vini, mo al prepar mwa. Mo al medit inpe laparol, apre mo vini. Li deza pare. Li deza pre. Li deza pre avek so Papa. Li dir, mo kone Papa pou exos mwa toultan. E mo kone, li dir, mo, je savais. Vedir li deza kone davans. Mo frer, mo ser an Kris, mo kapav donn enn lakle ki ou kapav fini kone davans si ou lapriyer pou exose ou non. Fasil sa. Ou kapav fini kone davans. Ou pou ena temwagnaz interyer, be sa mo pe al demande la, sir mo pe gagn li sa. E parey enn zanfan kan li vinn dan prezans so papa, e li kone li pe al demande kiksoz ki li kone bizin demande, pa tou kiksoz, li fini kone davans, mo papa pou donn mwa sa, parski mo papa ena tou seki ena dan so lame pou kapav permet mwa gagn sa kiksoz la. E nou tou kone kan nou apros devan Bondie, Bondie ena tou pouvwar, li ena tou rezerv pou kapav donn nou seki nou bizin. Eski zot la mem? Li pa koumsi nou al demann Bondie kiksoz, Bondie dir, to kone, be, atann mo get enn kou, sa mo ena dan mo store. Atann enn ti moman, atann inpe zour, mo pou rann twa enn repons. Non, frer e ser, Bondie li deza ena tou. Me se pa sa ki mo pe koz avek ou. Se lapros avek Bondie. Ena enn verse dan Zak kot li dir nou, apros nou de Die, lerla Die pou apros li de nou. Nou bizin fer sa premie pa pou apros nou de Die. E anfet, Bondie pa pe apros nou sa moman la, se parski nou ki pe apros devan Bondie. Nou pe vinn pli pre avek li. Pli vinn pli pre avek li, li paret pli pre avek nou. Se enn lozik sa. Eski zot la mem? Lapriyer konsekrasion, lapriyer, frer e ser, kot nou al pwiz nou lafors dan laprezans de Die. Kone Bondie, li kone ki dan lavi toulezour, nou ena bann sitiasion difisil kot nou pase. Li kone li. Li kone dan tou sirkonstans ki nou pase, li. Bondie kone tanto ki Richard kapav gagn enn sitiasion difisil. Me li finn fini prepar sime sorti ladan. Toultan mo finn dir ou sa. Zame pou dir, ayo, Richard, mo pa ti atann to pou gagn sa. Ki'nn ariv twa enn kou la, ki'nn pase dan to lavi? Ale, mo sey get enn kou si mo kapav fer kiksoz. Non, sa Bondie pa fer koumsa, li. Bondie, li konn mo lavi, li dir nou dan so liv, finn fini ekrir komie zour mo pou reste, mo pou existe lor later. Pa selman li kone komie zour mo pou existe lor later, li kone kouma mo pou viv lavi la osi lor later. Li kone li. Eski zot la mem? Dayer, Labib dir nou, avan ki mo dir kiksoz, Bondie fini kone ki mo pou dir. Sa osi, Bondie dir. Avan mo pronons kiksoz, li fini kone. Pou montre zot, frer e ser, ki sa Die ki nou pe priye, li pa enn Die ki pa kapav fer nanye, li pa enn Die ki pa trouv nanye, ki pa konn nanye, ki pa tann nanye. Bondie tann tou kiksoz. Les mo dir ou enn zafer. Bondie tann tou kiksoz, li. Nou bizin konpran sa bien, kler e net. Se dernie tan mo ti pe dir zot, mo krwar depi lane dernie, mo dir sa depi lane dernie, depi Zanvie, mo ti pe dir ki ena trwa kiksoz ki mo kone ki dir Bondie li fer. Bondie li trouv tou kiksoz. Ki mo ti dir apre? Li antann tou kiksoz, right? E li konn tou kiksoz. Eski zot la mem? Nou pa pe priye enn Die ki pa konn nanye, kouma pou vinn dir, ah, to pa ti kone, to kone. Li bon to'nn rakont mwa, mo pa ti konn ditou, aster to pe dir mwa sa. Tou dimoun, Bondie konn tou kiksoz, li kone ki pase lor later. Li konn tou. Parfwa nou, nou kapav pa kone, ena dimoun krwar ki nou pa kone osi. Sa osi ena. Ena dimoun krwar ki nou pa kone. Ena kiksoz pase nou pa kone. Pa fer ou fer sa lide la. Mo telman pre avek Bondie ki Bondie fer mwa kone kan ena kiksoz. Mo kone mwa, hein. Ou kapav pa kone, ou pe tann sa pou lapremier fwa, sa pe bouskil ou. Mwa, nanye pa tou bouskil mwa. Parski mo kone. Bondie, mo pre avek li, mo kone. E mo kone kan Bondie koze, kan Bondie pa koze osi. Sa osi mo kone. E enn kretien, li bizin kone kan Bondie koze, kan Bondie pa koze. Li bizin kone kan Bondie pa pe koze. Li pa bizin fer enn bouskilad avek sa. Li bizin pa fer enn bouskilad avek sa. Fer enn piblisite avek sa ki li kone, Bondie konvink li. Nou kone, nou. Eski zot la mem? Pourkwa, frer e ser, nou bizin viv lavi spiritiel kouma bizin? Nou bizin pre avek Bondie. Nou bizin konekte. La, sa enn lot mo ki mo koz avek zot. Konekte. Koneksion, konekte. Kan ou konekte, kifer nou pe gagn kouran? Se parski ena koneksion. Dakor, pa ti bien kouran la. Ti dwa mare nwar. Ena koneksion. Ou rant dan loto, met kontak. Kontak vedir se enn koneksion ki pe marse la. Loto la pran mars. Tou kitsoz ena koneksion. Konekte avek Bondie. Labib dir, kan mo mars avek Zezi Kris, mo pa mars dan mare nwar. Mo kone ki vedir pa mars dan mare nwar. Pa enn kikenn ki pou vinn dir mwa, frer, ki vedir mars dan mare nwar. Mo krwar tou dimoun konn mwa dan Moris kouma mo ete. Mo pa bizin fer piblisite lor mo lavi, mwa. Ni personn pou vinn donn mwa leson kouma bizin viv. Mo'nn viv lontan avek mwa. 50 an fer mwa sa lane la, mo'nn konn Zezi Kris, 50 an. Mo pa al ekout bann kikenn ki fek konn Zezi Kris, gagn 10 an, 20 an de sela. 50 an mo konn Zezi Kris. Mo'nn fer boukou lexperyans, mo konn leo, leba. Mo kone ki apel lavi difisil kouma lavi fasil. Tousala mo'nn fer lexperyans. E mo'nn tenir, mo'nn vini, zot inn experimant enn de kitsoz, zot inn trouve, finn pas devan zot lizie. Ki'nn pase devan zot lizie, zot inn trouve kouma Bondie finn toultan soutenir nou. Kifer? Parski nou pre avek li. Kan ou pre avek Bondie, Bondie pou konbat pou ou. Ou pa bizin konbat, ki bizin konbat? Pa bizin. Lane dernie, kikenn koz lor Facebook, lane la dernie, se lane avan. Lane avan, 2024. Li koz lor mwa lor Facebook. Gran koze li koze. Kritik mwa. Mo res dan lesilans, mwa. Me Lesegner, twa ki koz pou mwa. Mo ti pou al koze, kifer sa kikenn la, enn larme dimoun ti pou koz debar, ti pou met katekoumenn. Mo pa ti kone kot mo pou sorti, mo rant dan enn piez. Me dimoun pa konn sa, zot. Ah, zot pa kone. Ena dir, be, frer Richard, ti bizin koz ar li, ki li pe met tax lor li, dir mo pran kas, mo pran tousala. Apre kelke mwa, li pa lor later. Mo pa'nn priye pou li, kont li, mwa. Zame mo fer lapriyer kont mwa. Zot kone, toultan nou dir zot sa. Nou pa fer lapriyer kont dimoun, nou. Me Bondie konn tou kitsoz. Eski zot la mem? Pep de Die, mo krwar ki nou bizin priye, nou bizin konekte avek Bondie. Nou bizin konekte, nou vinn pre avek li. Nou mars pre avek li. Nou pou konn so volonte, li pou kominik avek nou. Li pou dir, Bondie pou dir mwa, Richard, sa li pa bon sa. Sannla li bon. Mo ser osi parey, si ou enn anfan de Die. Ou kone ki enn kiksoz li pa bon, e ou kone ki enn kiksoz li bon. Wi ou non? Be kan ou trouv enn kiksoz ki pa bon, bizin fer piblisite lor Facebook sa? Ale dir mwa enn kou. Sa pa li sa, zanfan Bondie pa azir koumsa li. Zanfan Bondie, li viv dan laverite, mars avek Bondie, li persevere avek Lesegner. E sa, man, nou pa pou al dan laser nou osi. Eski ou pe konpran? Nou enn anfan de Die, nou. Eski zot la mem? Mo frer, mo ser an Kris, telman konekte avek Bondie, dir avek mwa konekte. An kontak avek Bondie. An kontak. Se sa ki mo pe koz avek ou, konsekrasion, donn letan avek Bondie. Fode pa ki Bondie konn nou selman kan nou dan problem. Lerla nou pou kriy li. Si to enn kikenn ki Bondie konn twa ziska to dan problem, me to lavi spiritiel li dan difikilte. To bizin enn kikenn ki Bondie konn twa parski to ena kominion avek li. To pas letan avek li. To kapav pa mem dir li ki to problem. To kapav pa mem dir li ki to bizin. Akoz mem ki lerla li dir nou, Bondie kone ki nou bizin. Parski fer, parski to pre avek li, me si to pa pre avek li, lamem to inkiet twa dan tou kalite zafer. Ki mo pou fer, ki mo pou gagn sa manze la, kouma mo pou bwar. Zezi Kris dir bann payin ki fer koumsa. Bann payin, zot pa azir koumsa, inkiete. Enn zanfan Bondie, li fode pa li inkiete. Li pre avek so papa. Li pre avek Leper. Leper koz avek li, Bondie ekler li. Nou enn anfan de Die, nou, frer e ser an Kris, zot la mem? Eski zot la mem? Mersi Segner. Les nou ouver nou Labib, frer e ser, mo pou koz avek ou lor enn gran verite se matin. Ki lapriyer mo pe koz avek ou la? Dir mwa lapriyer konsekrasion. Dir avek mwa lapriyer konsekrasion. Pa lapriyer demande, resevwar. Pa sa tip la ki mo pe koz avek ou la. Kouma pou resevwar, kouma pou gagne, kouma lapriyer ou bizin fer pou gagn gerizon, pou gagn delivrans. Pa sa ki mo pe koz avek ou la. Mo pe koz avek ou lapriyer konsekrasion. Ou pe al dan laprezans de Die, non pa pou al demann kiksoz, ou pe al dan laprezans de Die pou pas bann moman dan so prezans. Pou gagn kontak avek li, pou permet li azir dan ou lavi. E mo donn enn garanti, si ou an kominion avek Bondie, li pou pa kiet ou okenn sitiasion difisil ki arive lor later, wi. Fode ou lwin avek li pou kapav inkiet ou. Me si ou pre avek li, pa pou inkiet nanye ou. Parski avek Bondie, be, mo an sekirite. Mo an sekirite avek li, mo pe mars avek li, mo lavi li apartenir a li. Se li ki pe azir dan mo faver, li kontan mwa, li pe azir, mo ena konfians avek li. Li dir nou, mem si later li boulverse, li dir, ale pa dir dan Som, mem si later li boulverse, nou pa pou inkiete. Kifer? Parski Bondie avek nou. Eski zot pe konpran? Ouver zot Labib dan Matie sapit 26. Les mo montre ou enn gran verite. Mo ti a kontan ki ou ekout bien kan mo pe koze zordi, parski tansion ou mal interprete apre. Mo va gagn ta problem apre. Mo pe explik kler, li bien kler la. Apre, li bon toultan kan enn dimoun ekout enn mesaz, li ekout li depi komansman ziska lafin. Li kapav fer enn konklizion. Ou pa get enn ti pwin ki mo dir, apre ou fer enn konklizion lor la. Sa ou pa fer zame. Ou ekout komansman ziska finision. Se sa ki ou fer. Ou pa lir enn let, ou lir omilie, apre ou dir, ayo, linn mete, linn mor. Right? Ou dir, ala, al anons tou dimoun, al met dan radio, linn mor. Li ti pe kontigne, ti pe dir, mo ti mor, me mo'nn viv apre. Ou ena fini anons lamor. Matie 26, verse 41. Zot rapel Zezi Kris ti dan le zardin Getsemane. Li pe priye. Dakor? Zot kone sa? Right? Li pe priye avan bann la pou trap li. E nou tou kone, frer e ser, ki Zezi Kris ti pe priye dan le zardin Getsemane. Li pa ti dan enn sitiasion sinp. Li ti dan enn sitiasion konplike, sa. Kifer li konplike? Parski lamor devan li. Ou pe al priye, ou pena lamor pe atann ou devan. Ou pe rant dan laprezans Bondie, ou pena lamor pe atann ou devan. Zezi Kris pe al priye parski lamor pe atann li, bann la pou vinn atrap li la. Li pa enn lapriyer parey kouma nou priye sa, hein? Li vreman pa enn lapriyer parey kouma nou priye sa. Me selman kan li finn amenn trwa apot avek li. Li dir, "Zot akonpagn mwa, nou pou al priye ansam." E tan li pe priye, a trwa repriz, li finn fer enn lapriyer, "Papa, si to kapav, elwagn de mwa set koup, me toutfwa, ki to volonte li fer." Li priye trwa fwa, epi li met li debout pou al et krisifie, pou bann la vinn atrap li. Zida ti pou vinn dan zardin la, pou vinn atrap li. Ki arive ankor? Li trouv bann la pe dormi. Kone, frer e ser, kouma li difisil sa? Dan bann moman kot difisil, kot ou pas dan bann moman difisil, ou trouv dimoun fer bann konportman bizar. Li pa evidan ditou sa. Kot Zezi Kris dan enn moman difisil, kot li pou al mor, kot li bizin, pli bizin so bann apot ki ti avek li, ti trouv li fer mirak, ti fer Pier mars lor delo. Pier ti mars lor delo. Li ti donn zot pouvwar pou sas demon. Tousala Zezi Kris ti donn zot. Kan ti ena miltiplikasion de pin, zot ti la. Kan Zezi Kris ti dan laglwar lor montagn, zot ti la. Me zis dan moman kot li pe soufer, zot pa la, zot pe dormi. Lerla mem zot gagn pli zoli somey. Lerla mem zot rant dan enn profon somey. Be, Zezi Kris finn vreman touse par sa. Parski li pa ti atann ki dan enn moman parey, ki zot pou azir dan sa fason la. Kot ti pli bizin zot, enn fason parle, zot azir dan enn lot fason. Me Zezi Kris pa satisfe. Li pa tro vreman kontan. Lerla kone ki Zezi Kris dir? Li dir, "Veye e priye." Dir avek mwa, "Veye e priye." Veye e priye afin ke vous ne tombiez pas dans la tentation. Veye e priye. Ou kone, enn fwa mo ti pe koz sa dan enn lekol, dan mo ti pe ansegn lor lapriyer. Letan mo pe koz lor veye e priye, mem si mo finn explik zot lor tablo, ki vedir veye, et cetera, et cetera. Pi ena enn zelev ki ti poz mwa enn kestion, pa isi, dan bann lezot klas ki mo ti fer. Li dir mwa, "Be, frer, be, kouma mo pou veye? Ki vedir sa veye? Non, mo pa tro konpran." Ou bizin, wi, nou bizin get bien avan, be, get bien avan la. Mo ti pe explik sa zour la ki kan dimoun, avan li travers sime, li bizin get bien. Samem ki apel veye. Ou pa travers sime, brit apre kamion vinn tap avek ou. Ou pou get bien, sipa sime lib, lerla ou marse, wi ou non? Ou pe aranz kiksoz, ou pe kwi kiksoz, ou get bien, atansion, ou lame al brile o four. Ou pe asize, ou bizin gete kot ou pe asize. Ou pe marse, ou bizin gete kot ou pe marse. Mo ti pe explik sa dan sa fason la, explike lor tablo tou. Me li, li dir mwa, be, li paret seki ou pe dir, li bon, be kouma mo kapav pran sa prekosion la ki mo kone enn kamion pe vini? Dan spiritialite, li pe dir mwa li. Mo pe koz dan lozik, mo pe donn li enn lexanp, enn parabol pou explik sa size la. Li dir mwa, be kouma mo kapav konfirme ki vremem ena enn danze devan mwa, kouma mo kapav konn sa? Lerla, mo pou dir zot enn pwin ki mo partaz avek ou zordi. Veye la, se à la lumière de la parole de Dieu. Dir avek mwa, la lumière de la parole de Dieu. Kouma nou kapav veye e priye? Fode kan nou pe dir veye, vedir nou gete sipa nou pe fer lesoz kouma laparol de Die dir. Se sa ki vedir veye. Kan mo pe fer lesoz kouma Bondie pe dir e ki mo pe priye, otomatikman, mo pa pou tom dan latantasion. Me si mo pa fer lesoz kouma Bondie demande e mo pe priye, mo pou tom dan latantasion, kanmem mo pe priye tou. Parski mo bizin veye, veye kouma? Mo gete sa mo lavi pe al konformeman a laparol de Die. Sa ki Bondie dir. Se sa, veye la. Mo pe fer enn kiksoz, enn aksion, eski dapre laparol de Die, sa ki mo pe fer la, li bon? Me li pa bon, me sa fer li pa bon. Samem ki apel veye la. Eski zot amem? Mo fer kiksoz an rapor avek laparol de Die. Bon. Les mo al enn tigit pli lwin, right, pou montre zot kelke soz ki telman inportan. Le Psaume 119, le verset 105. Le Psaume 119, verset 105, li dir nou, ta parole est une lampe à mes pieds. Epi ki li dir? Une lumière sur mon sentier. 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Ki li pe dir? Kan li pe dir laba, veye e priye. Veye ki to lamars avek Die, veye ki to lapros avek Die, li konform seki laparol de Die dir. Parski kan li konform seki laparol de Die dir, vedir laparol la pe ekler twa dan to direksion. Parol la pe gid twa dan to direksion. Lerla kan to priye, li pou marse. Parski laparol de Die ki li pou fer twa fer? Li pou rapros twa avek seki Bondie kapav fer dan to lavi. Si to pa fer lesoz kouma laparol de Die dir, Die pa kapav azir mem si to pe priye. Akoz samem ki trouv boukou dimoun priye dan lemond antie, nanye pa arive parski zot pa pe fer lesoz dapre laparol de Die. Zot pe fer li dapre zot fason fer, kouma zot krwar li bizin fer. Mo frer, mo ser an Kris, enn anfan de Die, so lapros avek Bondie par lapriyer, li bizin inspire par so fason fer selon laparol de Die. Ta parole est une lampe à mes pieds, ki li ekler mwa, une lumière sur mon sentier. Kan mo pe fer lesoz kouma laparol de Die dir, mo lapriyer pou exose. Mo pou rant an kominion avek Bondie. Oh, se sa ki li pe dir, frer e ser, kan Zezi Kris dir, veye, priye. Zot pa pe fer lesoz kouma laparol de Die demande. Dan enn moman kot zot ti bizin la avek mwa pou soutenir mwa dan sa sitiasion la, zot, zot pa pe fer koumsa, zot pe dormi, zot pe dormi, pa enn moman pou dormi la. Se pa ler de dormir. Zot ti bizin zot lizie ouver ansam avek mwa. Zot ti bizin avek mwa dan sa sitiasion la. Me zot pa avek mwa dan sa sitiasion la. Me Zezi Kris pa'nn satisfe. Parski zot pa ti pe fer lesoz selon laparol de Die. Ki so Pier, ki so Zak, ki so Zan. Zot ti pe fer lesoz dapre seki zot pe trouve zot, seki zot panse bizin fer. Me frer, mo ser an Kris, enn anfan de Die, nou bizin fer lesoz kouma laparol de Die demande. Mersi Segner, gloire à Dieu. Nou ouver nou Labib, mo montre ou enn verse ankor kot li koz lor sa kote la. Alright? Dan 1 Zan, le sapit 5, 1 Zan sapit 5, get ki li dir isi, li kler e net sa, 1 Zan sapit 5, verse 6. Mersi Segner, gloire à Dieu. Li dir, sapit 5, verse 14 plito. 1 Zan sapit 5, verse 14. Nous avons auprès de lui cette assurance. Kan eski nou gagn lasirans dan nou leker? Kan eski lasirans gagn pouvwar dan nou lavi? Kan? Li dir, nous avons de l'assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, lasirans pou rantre. Selon laparol de Die. Sa kouma pa pou gagn lasirans, mo priye dan ler koumsa pa pou gagn lasirans. Samem ki toultan mo ti dir, mo finn dir, ki dan tou bann demann ki nou kapav fer devan Bondie, dan tou bann reket ki nou kapav fer devan Bondie, dan tou bann promes ki nou pe atann de lapar de Die, nou vinn devan Bondie avek seki laparol de Die dir. Kan nou vini, nou priye, nou dir, Segner, to parol dir sa, se pou sela ki mo pe demann twa sa. Eski zot pe konpran? Lerla li marse, mo pou gagn lasirans parski mo kone mo pe demann kiksoz ki selon laparol de Die. Me si mo motif pa korek, Mo pe demann kelke soz a Die, me mo motif li pa selon, pa korek la, vedir li pa selon laparol, motif la. Mo pe demande parski petet mo'nn inflianse, oubien mo'nn fini inflianse, inflianse, hein. Oubien mo pe demann sa parski mo fami ena enn parey, mo anvi gagn enn parey. Mo motif pa bon. Mo pe demann kiksoz par zalouzi petet, pa kone. Me mo pa pou gagn li, parski pa selon laparol de Die. Eski zot la mem? Se sa ki li pe koze. Lerla ki li dir sa fwa-si. Selon sa parol, sa volonte, li dir nou, il nous écoute. Se sa ki mo pe koz avek ou, bann lapriyer ki nou bizin fer, kot Bondie li pe ekout nou. Pa zis fer lapriyer. Ou kone, ena boukou dimoun, lamazorite de zan lor later, zot priye san pou otan kone si pa Die pe ekout zot ou non. Kouma nou kapav, mo poz zot enn kestion, kouma nou kapav kone ki Bondie pe ekout nou? Nou pe fer li selon lavolonte de Die, mo'nn fek explik sa la, mo'nn fek dir sa la. Nou pe fer lapriyer la selon lavolonte de Die, nou kone Bondie pe ekout mwa. Eski zot la mem? E par exanp, mo donn enn lexanp direk, hein, pa bizin al agos adrwat. Nou pran li an se ki konsern demande, resevwar. Dakor? Enn dimoun, li malad, par exanp. Li malad. Li pran sa verse kot dir, par les meurtrissures de Jésus-Christ, nous avons été guéris. Li vinn dan laprezans de Die, li dir, Segner, to parol finn dir, par to meurtrissure, mo finn gagn lagerizon. Li kontign dir sa, li kontign rann gras a Die, li kontign konfes li. Be li pou ena lasirans pou pran plas dan so leker. Pa enn sel kou li dir, li fini. Li bizin kontign deklar li, kontign konfes li, kontign krwar ladan, lasirans pou pran plas. E kan lasirans pran plas, lamem ki Zezi Kris dir, Papa, mo kone to finn fini exos mwa. Mo kone to exos mwa touzour. Kifer? Parski li pe fer enn demann ki selon lavolonte de Die. Li pa fer enn demann pou satisfer so volonte. Li pa pe fer enn demann pou satisfer so pasion. Li pa fer enn demann an rapor avek lezot, ki lezot pe gagne, mo pa pe gagne, mwa, mo anvi gagne, mo osi, donn mwa, Segner. Li pa koumsa. Parski enn dimoun, li kapav dir, Segner, donn mwa enn don spiritiel. Li paret bon parski don spiritiel, li form parti dan bann demann ki nou kapav demann a Die, me li pe demann sa parski so kamarad ena enn don spiritiel pe manifeste akote li, me mwa kifer mo pa gagne, mo bizin gagne mo osi, pou mo kapav bat mo lezel enn tigit. Me li pa pou marse, parski so lintansion pa bon, so motif pa bon. Eski zot la mem? Li telman inportan fer sa. Eski zot pe konpran? Lerla li dir nou, verse 15. Ki li dir nou? Si nous savons qu'il nous écoute, Zezi Kris dir, mo kone ki to exos mo lapriyer. Mo kone ki to exos mwa touzour. Je savais. Zezi Kris dir sa. Ki li dir nou la? Si nous savons maintenant, sa kou la, nou, nou kone ki li pe ekout nou. Be, Zezi Kris ti koze, dir, Papa, mo kone to exos mo lapriyer. Li dir, Papa, mo kone to exos mo lapriyer, to ekout mwa. Be si nou pe fer kiksoz ki selon lavolonte de Die, selon laparol, mo kapav dir, mo osi parey, Segner, mo kone to pe ekout mwa. Et si nous savons qu'il nous écoute, quelque chose que nous demandions, ninport kwa ki nou demandion, parski nou finn demann selon lavolonte la. Li pa kestion mo pe demann lamour mo belmer, pa ki lamour kisannla. Right? Nou pe demann selon lavolonte de Die la. Quelque chose que nous demandions, nous savons, nou kone ankor. Ki nou kone? Nou posed kiksoz la. Se sa ki Zezi Kris dir, Papa, mo kone ki to exos mwa touzour. Mo remersie twa parski to finn fini exos mwa. Samem ki Zezi Kris finn fer sa lapriyer la. Parski li kone, li ena lasirans ki li pe demann kiksoz ki selon lavolonte de Die. Mo frer, mo ser an Kris, eski zot la mem? Zezi Kris konn sa. Nous savons que la chose que nous demandons, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée. Sinp e kler. Les mo dir enn zafer. Zezi Kris parey, Zezi Kris taler la dir avek so bann apot, taler la, anfet, dan verse avan la, hein, li dir, "Veillez et priez afin ki zot pa tom dan latantasion." Me ki tantasion li pe dir la? Mo pa pou fime, mo pa pou bwar, mo pa pou zoure, mo pa pou koz manti. Pa sa. Tentation de renier le Maître. Tentation de renier Jésus-Christ. Frer, be kouma mo kapav renie Zezi Kris? Si Bondie finn dir twa fer enn kiksoz, to pa fer li, to pe renie Zezi Kris. Pa mwa sa to pe renie, to pe renie Zezi Kris. Parski Bondie inn dir twa fer kiksoz, to pa fer li. To pe renie Zezi Kris. Tantasion pou renie Zezi Kris. Kifer ena dimoun zot tante pou fer bann kiksoz ki Bondie pa pran plezir? Se parski zot pa'nn veye e zot pa'nn priye. Parski si ou ti veye, ou ti priye, ou pa ekout gonaz, ou pa ekout seki dimoun koze de ou, ou ekout seki parol Bondie dir ou, parski nou viv par parol Bondie, nou. Li dir nou, le juste vivra par la foi, e Zezi Kri dir, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Nou viv par la parole de Dieu, nou, frer e ser. Eski zot amen? Nou pa viv par seki lemond koze nou. Nou viv par la parole de Dieu. Nou pa kapav ekout lemond koze, nou koz parey nou osi. Lemond pe konporte dan enn fason parski zot reaksion avek nou reaksion, fode pa li parey. Eski zot amen? Eski nou pou tom dan laser? Eski nou, si nou pou tom kouma lemond, nou pou konporte kouma lemond? Non, zame. Nou pou fer lesoz kouma Bondie demande. Parski nou enn anfan de Die, nou. Parski mo pou dir enn zafer, nou lapriyer pa fini exose la. Li bizin kontigne exose. Ki kone demin mo bizin pas dan enn sitiasion difisil e mo dan enn latitid ki Bondie pa dakor. Eski mo pou sorti ladan? Mo pa pou sorti ladan. Akoz sa ki mo bizin gard mwa toultan an kontak avek Bondie. Parski demin, si enn sitiasion vini, mo kone mo pou sorti ladan. Apre demin, enn sitiasion vini, mo pou sorti ladan, parski mo an kontak avek Bondie. Mo pa fer kiksoz ki mo pa an kontak avek Bondie. Mo fer kiksoz ki mo vinn enn lennmi de Die, apel sa. Nou vinn lennmi de Die, vinn pa lennmi de Die. Nou pa kapav konba kont Bondie. Nou pa kapav lager kont Bondie. He, mo frer, mo ser an Kris, nou bizin kone ki nou fer. Parski li dir nou tre klerman osi, nous savons que nous possédons la chose que nous demandons. Mo frer, mo ser an Kris, mo krwar ou pe gagn enn lide ki nou pe dir ziska mintnan. Fer lesoz kouma Bondie demande. Apros avek Bondie kouma Bondie demande. Pa kouma nou trouv bon pou aprose, nou apros kouma devan Bondie, kouma Bondie demande. Dakor? Li telman inportan. Toultan nou finn dir zot sa. Enn dimoun pe pas dan enn moman difisil. Ou krwar Bondie pa trouve? Ale, mo poz enn kestion. Kisannla seki kone ki Bondie trouve kan li pe pas dan enn moman difisil? Me Bondie trouve. Me si ou pre avek li, Bondie kone ki ou pe pas ladan. Ki li pou fer? Li pou tir ou ladan. Pa lom ki pou tir ou ladan. Kifer ou regar fixe lor lom? Kifer ou regar fixe lor lom? Lom pa'nn mor pou ou lor lakrwa, li. Richard Narsoo pa'nn mor pou ou lor lakrwa. Dayer, mardi mo pou koz lor la. Kifer Zezi finn mor pou nou? Sa mem mesaz ki mo pou aporte mardi. Kifer Zezi finn mor pou nou? Si nou arive kone kifer Zezi finn mor pou nou, boukou kiksoz nou pa pou fer. Boukou kiksoz nou pa pou dir tou. Kifer? Parski nou kone kifer Zezi finn mor pou nou. Li mor pou mwa, li mor pou zot, pou nou tous. Pou tou dimoun lor later, li mor. Me selman fode dimoun krwar ladan. Eski zot amen? Mo frer, mo ser an Kris, li tro inportan seki mo pe koz avek ou la. Mo krwar ou pe arive tou sinpleman konpran ziska mintnan, mo krwar ou pe konpran ziska mintnan, e pou laglwar de Die. Nou ouver nou Labib dan Zak, parski zot tou kone ki enn de bann liv ki mo kontan lir, bann lepit, mo bien kontan lir lepit de Zak. Li pena boukou lepit, sa Zak la. Right? Pol finn ekrir boukou. Pier finn ekrir de. Zan finn ekrir boukou. Me Zak enn sel linn ekrir. Lir sa Zak la kan ou gagn lokazion. Ena boukou kiksoz li dir ladan. Gran, gran kiksoz pou legliz. E li pa al an kontradiksion, li, hein. Li pa al an kontradiksion avek Pier, avek Pol. Mo dir, Zak inn dir enn zafer, Pol inn dir enn lot zafer laba. Non, li al an lign avek laparol de Die. Se sa ki inportan, al an lign avek laparol de Die. Ki li dir nou isi? Zak. Zak, le sapit 5. Le sapit 5, ki li dir nou? Met enn ti kout, silvouple. Zak sapit 5, verse 13. Dakor? Ki li dir? Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Ki li bizin fer? Eski li dir fer enn lot zafer la? Ki li dir? Priye. La, kan li pe koz soufrans, li pa pe koz malad, parski la, apre nou pou lir, nou pou trouv li dir, si quelqu'un parmi vous est-il malade? Kan li pe koz soufrans, li pa pe koz malad la, li. Parski li pou koze taler kan kikenn li malad, ki li bizin fer pou li trouv li geri. Li bizin apel bann ansien, bann ansien vini fer lonksion dilwil avek li, li pou geri. Isi, be, si kikenn pe soufer. Kote dan lavi, dan lemond, ena boukou bann sirkonstans kot bann dimoun soufer boukou. Ena bann afliksion. Ena bann moman dir ki bann dimoun, bann penn ki bann dimoun pase. Bann moman difisil. Li arive sa lor later. E fode pa ki ou krwar ki koumans avek Bondie, ou lavi pou an roz. Ou lavi pou fasil. Non. Kan ti ena Covid, nou tou pas atraver Covid. Kan ena siklonn, nou tou pou pas dan siklonn. Zanfan Bondie la pa pou dir kot li siklonn pa pe pas laba li. Zis kot nou ki siklonn pase lor nou latet li ale. Oubien lor lot dimoun. Non. Nou tou nou pas dan tou zafer. Dayer Labib mem dir nou, Zezi Kris mem dir sa. Li dir soley kan li leve, li lev pou tou dimoun. Pa parski dimoun la li enn peser, li pa pe viv kouma bizin viv, kan soley leve, soley pas akote li ale. Non, frer e ser. Lesoley li lev pou tou lemond. Zezi Kris li donn so lavi pou tou lemond. Li pa mor pou enn plis ki lot, li mor pou tou dimoun parey. Samem mo pou koz la, mo dir. Li pa mor pou enn dimoun plis, li pa mor pou Richard Narceau plis ki tou lezot dimoun ki existe lor later. Li, kan li mor, li mor pou tou dimoun parey. Pena okenn diferans. Li pa mor pou bann nwar plis ki pou bann dimoun ki kler, oubien pou bann kler plis ki dimoun ki nwar. Non, frer e ser. Pou tou kominote, pou tou ras, li mor parey. Eski zot la mem? Zezi mor pou nou. Li donn so lavi pou nou. E si kikenn li dan lasoufrans, li pe pas dan bann moman difisil, si li santi li koumsi pe sibir, pe resanti bann kiksoz ki pez lor li, li dir li bizin priye sa kikenn la. Se sa mwayin la ki Labib dir nou. To priye. E mwa, mo krwar, frer e ser, ki parfwa enn absans de priyer ki fer bann dimoun, kan zot pas dan bann moman difisil, zot pa kone ki zot pou fer. Se enn absans de priyer, kler e net sa. Parski kifer Bondie dir kan to pe pas dan moman difisil, priye? Parski li kone si to priye, vedir to rant an kominion avek Bondie, to res pre avek li. To pou sirpas sa sitiasion de soufrans la. Soufrans la pa pou gagn pouvwar lor to lavi. To pou triyonfe dan sa sitiasion la. Se sa ki li pe dir nou isi la. Li pa pe koz maladi la. Ayo, mo gagn douler isi, mo gagn douler la. Pa sa ki li pe koze la. Li pe koz soufrans. Boukou dimoun, li pa koz nou bann dimoun ki soufer inzisteman. Li pe koz soufrans inzisteman. Inzisteman, ou kapav pe gagn persekision, dimoun pe maltret ou, dimoun pe koz mal lor ou, dimoun finn dir enn mo ki pa ti bizin dir lor ou. Li dir, oh, to bizin priye twa dan sa moman la. Pa pronons malediksion lor dimoun la. Pa rod frir sa parol ki li'nn dir la. Parol la, li pou dir mem li. Twa, to bizin kone ki to bizin fer dan sa reaksion. Mwa, mo dir enn zafer, mwa, kan nou dan problem, nou pa kapav dir nou pa pou gagn problem. Kouma nou reazir dan problem ki inportan. Kouma nou konport nou dan sa latitid la, dan sa moman la, ki latitid nou ena. Sa ki defini nou lavi karakter, nou lavi spiritiel, nou lavi karakter spiritiel. Ki nivo nou ete, kouma nou pe viv, kouma nou fer. Eski zot la mem? Se lor la ki nou teste enn dimoun. Ou'nn pas enn ka kouma Zob, ou? Ale dir mwa, ou'nn gagn mem problem ki Zob inn gagne, ou? Eski nou gagn mem problem ki Zob, nou? Ale dir mwa. So madam pe maltret li, pe modi li tou. Pe dir li, modi Bondie, ta trouve ki mo dan ki leta to ete, ki pe ariv twa, ki Bondie to kontan? Modi li enn fwa to mor, so madam pe dir li sa. So bann zanfan finn mor, to dan sa ka la, twa? So bann zanimo finn mor, so lakaz finn kraze, li dan lasann li pe asize. Enn maladi lor li, enn ilser malin finn tom lor li. So lapo pe tonbe lor later. Nou dan sa ka la, nou? Ale dir mwa zot mem. Ou'nn pase ladan? Ou gagn ti problem sa. Ou fer sa, mo vinn lafin dimond. Inkrwayab. Pe demontre enn karakter sa. Zob, dan sa sitiasion la, kone ki li dir? Ki li dir? Ale, rann mwa repons a zot mem. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Sa Zob ti dir. Nou ki nou ti pou dir? Ayo, ki pe ariv mwa, ki mo pe gagne? Ayo, ki mo madam kouma inn koze, ki li pe pronons malediksion lor mwa, ki mo bann zanimo finn mor, ki mo lakaz finn kraze, ki mo pou fer? Ayo, ki pe pase la? Nou ti pou kriye. Zob dir koumsa, mo kone ki mo Redanmter li vivan. Ki vedir, li, so konfians, li telman ti pre avek Bondie. Ekout sa, frer e ser, sirtou Bondie oze larg enn defi a Satan. Larg enn defi a Satan, si to finn trouv mo serviter Zob. Enn om integ, sa mem ki li dir, integ. Ou kone ki vedir integ? Enn dimoun lwayal, onet, sinser. Enn dimoun ki so leker pa sanze. Se sa ki apel lwayal. Zob ti enn kikenn lwayal avek Bondie. So leker pa sanze lor Bondie ditou li. Kan li'nn krwar dan kiksoz, li'nn krwar ladan sinpleman. Kinport ki pou dimoun dir, later pou boulverse, lemond pou vinn anba lao, montagn pou degringole, li'nn krwar dan Bondie, li sinpleman krwar dan Bondie, li. Parski so regar pa fixe lor dimoun, li. Zob ti kapav fixe so regar lor so zanimo ki mor. Ou kone boukou zanimo li ti ena. Kan so zanimo mor, kan li pa gagn letan mem anter so bann zanimo. Mo krwar li pa gagn letan mem anter so bann zanfan. Tou pe mor enn deryer lot, kestion zour sa. Tou pe mor pe ale. Li pa gagn letan fer tousala. Me so, li pa koz negatif kont Bondie. Li pa dir nanye ki pou atir malediksion lor li. Ou bizin vey bien. Parfwa nou dir malediksion, parfwa nou ki pe atir malediksion. Parski nou koz bann koze ki pa bizin dir, lerla lediab gagn lokazion. Lediab dir, "Ah bon, mo pe trouv twa aster." Li vini. Nou bizin reziste li, kouma Labib dir. Par ki? Par laparol de Die. Par nou fason azir selon laparol de Die. Mo frer, mo ser an Kris, mo krwar ou pe konpran ki vedir soufrans. Mo konn ena bann dimoun ki zot mari pa konverti. Zot gagn boukou, boukou, boukou koze. Boukou maltrete. Boukou abi, boukou violans. Mo kone, ena zanfan gagn bann violans akoz zot pe mars avek Zezi Kris. Mo konn kikenn perdi travay tou akoz sa. Li travay pou so patron met li deor, li tann kone li pe mars avek Zezi. Met li deor. Me, hein, sa ki apel sa soufrans sa ki pe koze la. To perdi travay, met twa deor, pa pran twa kont, to pa gagn promosion, tou dimoun gagn promosion, to tousel pa gagn promosion. Pe akoz sa, mo dir, mo pe mars avek Zezi, mo pa gagn promosion. To bizin andire, to bizin priye, vinn pre avek Bondie. To regar bizin fixe lor Bondie, to regar pa fixe lor promosion, to regar pa fixe lor sa lakaz ki to ti pe atann la, to regar fixe lor Bondie, se sa ki Bondie atann. Zezi Kris a laport la, mo frer, mo ser an Kris. Li devan laport, li pre pou vini la. Pa ler pou nou, nou get agos, adrwat la. Nou regar bizin fixe lor Zezi Kris la. Ki ou pe rode, ki ou pe serse, ki ou pe anvi kone lor Bondie ankor. Se pa lemoman la, frer e ser, mo krwar an Kris, mo krwar nou bizin pa fixe nou regar lor nanye. Pa, ou trouv enn kiksoz finn arive, enn sirkonstans finn pase. Pa fixe ou regar lor la. Premie fwa enn dimoun pe fer erer la, boukou dimoun fer erer lor later. Konbien dimoun fer erer? Ou pa'nn fer erer zame ou? Ale dir mwa si enn kikenn pa'nn fer erer la. Mo kapav met boukou o defi la, ki bann erer ki zot finn fer. Selman mo pa gagn drwa fer sa, parski nou fer ker dam avek zot. Bann zafer grav zot finn fer. Bondie inn pardonn zot. Alor sa ki kalite erer enn dimoun kapav fer, kouma dir, ou pe pibliye, ou pe fer tou kalite kiksoz. Li pa normal sa, frer e ser. Eski ou trouv sa kretien ou? Li pa normal. Nou bizin viv selon laparol de Die. Li finn fer enn erer, priye pou li. Eski to'nn priye pou li? Eski to'nn priye pou li? Li dir, Segner, ki sa kikenn la pa kone ki'nn arive, inn dir enn kiksoz ki pa ti bizin dir. Ou to'nn priye, eski to'nn priye pou li? Mo sir twa, sa bann kikenn ki'nn koze, pa'nn priye ditou pou li. Mwa, mo'nn priye pou li, mwa, la mo fer ou kone. Ayo, fer Richard pa pe dir nanye, mo pe dir sa devan Bondie, mwa. Ar Bondie ki mo pe koze. Ar Richard, ar Bondie ki mo pe dir, Bondie ki sa kikenn ki'nn al fer, li'nn al rat enn kou, swa ki'nn al fer. Pa ti bizin fer sa. Segner, to enn Die ki pardone ta. To kapav retabli sa sitiasion. Mo pa kapav retabli li, mo, me se Bondie retabli li. Se sa ki Bondie apel nou pou fer. Aster nou pou al tir la agos adrwat, Bondie pe dir, vinn isi, vinn isi. Zame to'nn fer pese twa? To le mo ouver to dosie devan twa? To le mo ouver to file devan twa? Be la ki to pe dir? Si Bondie ouver enn file devan nou, nou bizin ramas lakle ale. Nou pou trakase, nou dir ki nou fer. Me se sa mo pe dir, nou bizin kone ki nou pe dir. Enn fwa, bann atrap bann Farizien, bann skrib ti fer, ki zot kone ki ti fer, pran madam adilter amenn devan Zezi Kris. Dir ki lalwa dir bizin lapide sa kalite madam la. Dir sa koumsa. Zezi Kris dir, si parmi zot enn kikenn zame fer pese, avoy li kout ros. Zot gagn permision Zezi Kris pou bat li kout ros. Si zame zot fer pese, selman, zot kone zot pa kapav fer sa. Parski zot konsian dir zot inn deza fer pese, twa. To pa ti deza, kifer to'nn deza dormi avek sa madam la, to osi? Tousala, al reflesi, si to pa'nn dormi avek sa madam ki to'nn amenn devan mwa pou krisifie li la, kan to'nn deza dormi ar li tou. Aster to vinn amenn li la pou dir li'nn fer sa mal la. Kapav to ti pe dormi ar li mem, to'nn atrap li, to vinn met li la. Me, si to pa'nn fer pese, to fer, to avoy kout ros. Zot tourne, zot ale. Mo frer, mo ser an Kris, li telman inportan ki nou bizin kone ki nou pe fer. Nou enn anfan de Die, nou. Nou tro ankre dan laparol ki nou pa pou kapav pas akote. Dakor? Enn dimoun inn fayi, enn dimoun inn fer enn kiksoz. Nou pa pou al pas akote akoz sa, non. Se pa lafin dimond. Dakor? Nou, nou bizin kontign mars avek Zezi Kris. Nou bizin kontign pres laparol de Die. Nou ansegn li kouma bizin ansegne. Parski nou kone kouma bizin ansegn laparol de Die, nou ansegn li parey, nou ansegn li, kouma nou dir, drwatman laparol de Die. Nou fer li parey. Me si ou dan, mo donn enn zafer, ou pe asize atab, ou pe manze, ou pe manz pwason. Ou trouv sa pikan, ki ou fer? Ou manz pikan la tou? Mo kone ena dimoun manz pikan tou. Right? Be, ou pa manz pikan la, kifer? Parski kone, ou tir pikan la, met dan enn kwin, me ou pran pwason la, zet laba. Ou pa bizin pwason la, ou manz pwason la, me sa so pikan, met akote. Me ou tann enn koze ki pa vinn de Die. Ou lespri dir ou ki pa vinn de Die sa. Ou ramas li pou ou dir, Segner, mo kone, li pa vinn de Die, mo pa pou pran li kont, mo pran seki laparol de Die pran. E ou pa fer enn pangay, pa fer enn zistwar, fer tou enn lepizod lor enn kiksoz ki enn dimoun fer koumsi se lafin dimond. Sa li pa bon. Parski sa dimoun ki pe zize la ki pou et zize. Kan enn dimoun finn fer erer, to ziz li, be Bondie pou ziz twa mem avan. Get bien ki to pe fer, parski to pa pli sin ki sa kikenn la. To pa pli sin, to pli inportan ki sa dimoun la. Li fer enn erer, li tonbe, to kritik li, be Bondie pou dir, to vinn isi, ala mo devwal tou seki to finn fer la. Be lerla ki to pou fer? To pa finn deza fer kiksoz la, to pa ti fer sa, be lerla ki to pou dir? To pou dir, non, mo pa ti fer. Be to osi to'nn fer. To osi to'nn pans negativman. To osi to'nn pas akote. Mo osi mo pe dir zot, mo pa sin mwa. Eski zot mem? Mo pe kour ver laperfeksion. Mwa, lapot Pol dir, Pol mem dir, mo pa finn atenn laperfeksion, mo pe kour ver laperfeksion. Mo osi parey kouma li. Demin, si mo kapav, enn zour, sitan mo pe koze, mo al rat enn kou, be la ki zot ve dir, expilse mwa dan sa legliz la. Me sa, mo sir pou ena sa, ena pou fer sa. Met li deor parski ki li'nn dir. Zame pou dir non, be li'nn rate, nou pardonn li. E se sa ki Bondie pe atann de nou. E nou konport nou kouma lemond konporte. Nou servi mem langaz ki zot, nou bizin kone ki nou pe fer. Frer e ser, ar lev de Die nou pa badine, ar letravay de Die nou pa badine. Lor la mo tre, tre sever. Mo pa pou fer zizman lor bann dimoun ki'nn koz akote, parski mo pa gagn drwa fer sa, mwa. Dayer, li dir nou, ki to ete twa pou ziz le serviter de Die? Se Lemet ki bizin fer sa zizman la, pa mwa. Mo pa gagn fer sa zizman lor personn, parski mo dir to pe ziz li, mo pou ziz twa enn ti moman ankor. Kouma mo fini ar li, mo vinn ar twa mem avan la. E la ki mo pou fer? Mo osi mo pe kour ver laperfeksion. Mo osi mo bizin konsakre mo lavi. Mo osi mo bizin priye Bondie. Mo osi mo bizin kone ki Bondie dir. Se sa la, se sa lavi spiritiel, wi ou non? Si enn zanfan dan ou lakaz, li fer enn erer dan ou lakaz, ou pran li, zet li deor. Ou pa pou fer sa, mo sir ou pa pou fer sa. Ou zanfan pou konpran li, li fer erer, be mo zanfan sa, li vini, me mo aksepte li. Nou fer, nou paran, nou fer sa, nou. Nou zanfan, kan finn pas akote, finn fer tou kalite betiz ki pa bizin fer, me selman kan i sazi pou atir li, pou akeyir li, nou pou fer li. Parski nou enn paran. Eski zot dakor mem? Me dan lev de Die osi parey, Die li parey. Mem mantalite, mem karakter, mem fason fer. Bondie zame pou fer kiksoz ki dapre lemond. Bondie pa les li dirize par lemond, li. Eski zot dakor mem? Romin, sapit 12. Mo krwar zot pe konpran ki mo pe dir zot. Mo krwar zot finn, mo espere zot gagn larepons ki zot ti pe atann atraver mo mesaz mem. Parski mo pe koz selon laparol, mo pa pou koz pou defann agos adrwat mwa. Dakor? E si enn dimoun dir lekontrer, sa vedir li pa konn mwa ziska zordi. Si enn dimoun dir lekontrer, li pa konn mwa. Ou kone, ou kapav pas letan avek dimoun, enn dimoun, 20 an, 40 an, 50 an, ou kapav pa konn li ditou. Akoz sa ki manier sa la. Ena dimoun kapav finn lontan avek mwa dan mo minister, zot pa ankor konn mwa ziska zordi. Zot vremem pa ankor konpran mwa. Zot pa ankor konn mwa mem. Parski zot ti kone boukou kiksoz zot pa ti pou fer. Ena kifer pa ti pou fer zame. Parski zot dir, non, be fer Narcisse, sa nou konn li. Nou tro konn li sa. Me malerezman, li koumsa. Dakor? Mo trouve ena dimoun finn ekrir, Paster Narcisse la, nou konn li bien sa. Bann andeor, pa dan legliz, andeor. Parski zot kone ki mo ete, zot konn mo stand lor bann sertin size, zot kone. Me mo pa pe fer enn deba lor la. Mo pa pe dir kifer kikenn inn dir sa, kifer pa'nn dir sa, mwa. Parski si ant li avek Bondie, si li dir enn kiksoz ki pa bizin dir, Die pou gete ki pou fer avek li. Si li dir li dan enn kontex ki li trouv li bon, be si ant li avek Bondie, pa mwa ki pou al fer enn zizman, pa expoze pou met lor balans, mo pa apele pou fer sa. Die pa finn apel mwa pou fer sa. Eski zot la mem? Si koumsa, sak fwa kan ou dan problem, vinn get mwa, mo bizin met tou lor balans, mo gete, ah, be sa, nou fer ki mem avek dimoun, nou fer lalis, nou kone ki bann dimoun rakont nou zot lavi, ki zot fer. Right? Zot fer bann dimoun, dimoun fer bann kiksoz pir, parey mwa, mo osi, mo fer bann kiksoz pir. Me Bondie pardonn nou. Aster nou al trouv enn dimoun fer enn kiksoz, nou dir, be koz, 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 sa, sela revinn lor latab. Pa mwa, pa fer sa mwa. Mo pe dir Die remet tou lor latab, ki nou fer la? Nou pa pou al onte. Me Bondie pa pou fer sa. Si nou fer bon latitid, si nou fer nou dan enn bon fason, Bondie pa pou fer sa. Get Romin sapit 12 ki dir nou. Ne vous conformez pas au siècle présent. Konform vedir, na pa fer parey kouma lemond. Pa resanble lemond. Dan so fason fer, dan so rezonnman, dan so latitid. Right? Pa fer parey, nou enn zanfan de Die. Enn zanfan de Bondie, li konport li enn lot fason. Eski zot la mem? Pa parski lemond pe fer sa, tou lemond pe fer sa, mo bizin fer parey. Nou pa swiv lamazorite, nou, zot kone. Nou pa swiv lamazorite, na pa touzour rezon. Lamazorite. Pa parski dimoun pe dir, nou bizin fer koumsa, vedir zot ena rezon. Parski mazorite ti dir krisifie Zezi Kris. Nou pa kapav swiv lamazorite ki dir krisifie Zezi Kris. Eski zot la mem? Nou ena enn konsians. Bondie finn met enn konsians an nou, li donn nou Lesintespri, li donn nou so parol. Aster nou bizin viv kouma Bondie demande. Les Sintespri diriz nou dan lavwa kot nou bizin marse, ki desizion nou bizin pran, ki nou bizin dir, ki nou pa bizin dir, kouma nou bizin konport nou. Dakor? Die pou diriz nou, nou so zanfan, non? Li dir nou so Sintespri pou diriz nou dan tout laverite. E mo pou koz enn ti moman la, e si nou fini ler sa avan? Si nou fini ler sa avan? Mersi Segner. Li dir, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Transformés par le renouvellement de l'intelligence vedir, ena enn travay ki bizin pase dan nou lintelizans. An rapor avek laparol, li pe koze la. Nou ti ena nou konsepsion lontan, nou ti ena nou fason fer lontan, nou ti pe trouv lesoz kouma nou ti pe trouve lontan. Me mintnan, kan nou konn laparol de Die, nou bizin trouv lesoz a la limier de laparol de Die. Nou bizin regard sa a la limier de laparol de Die. Eski zot la mem? Sinp. Frer Samir pe fer enn kiksoz, a laparol de Die, mo trouv li pe pas akote. Mo fini kone. Mo pa bizin fer enn piblisite ki Samir pe pas akote. Mo kone, mo konsians dir mwa seki li fer pa bon. Fode tou dimoun dir, wi, frer Samir finn pas akote, lerla ki mo pou krwar ladan. Me mo konsians dir mwa li finn mal fer. Me lerla ki mo fer? Mo aret viv aster la, parski mo ena trouv sa, mo aret viv. Fini la, mo aret viv. Tou koupe ar mwa, mo respirasion tou koupe, mo poumon aret fonksione, tou arete ar mwa, parski mo ena trouv enn kiksoz ki pa bizin. Se pa sa, sa pa sa. Mo trouve, wi. Mo kapav priye pou sa kikenn. Quelqu'un est-il dans la souffrance, qu'il prie. Ou trouv enn kiksoz, sa kiksoz ena afekte ou, priye pou sa dimoun la, ou pou geri lerla. Parski laparol de Die ki dir sa. Mo priye pou li, Segner, fer sa, ou trouv sa soulaze. Enn dimoun pe, li parey enn dimoun pe persekit twa, pe bles twa. Hein? To rant dan lapriyer, dir, Segner, mo pardonn sa kikenn la de tou mo leker, Segner mon Die. Mo pardonn li pou tou seki li pe fer dan mo lavi. To santi twa soulaze toutswit anplas. Kifer to pe fer seki laparol de Die demann twa. Si to koumans dir, ah, gete ki li fer, Segner, gete ki to kapav fer li, gete kouma to pou fer sa, to les laenn rantre, to pa pou gagn somey aswar. To pa pou dormi aswar. To pou res reflesi. To pou gagn kosmar tou sa enn kou la. To pou dir, kisannla mo pe gagn kosmar? Pe to mem ki pe atir sa, parski to pa pe fer lesoz kouma laparol de Die dir. Et soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, kifer? Afin que vous discerniez, dir avek mwa, disernman. La mo pou koz avek ou, kifer nou bizin apros nou de Die? Parski kan ou apros de Die, ou gagn le disernman. Ki vedir disernman? Li dir nou bien isi. Discerner quelle est la volonté de Dieu. Kan ou pou vinn pre avek Bondie, ou pou gagn le disernman an se ki konsern lavolonte de Die. Ki Bondie demande, ki Bondie pa demande. Ou pa bizin dir ou, si ou trouv enn dimoun pe fer enn mal, nou tous nou pou dir mem rezonnman, sa dimoun la pe fer enn mal parski, e Die pa dakor avek sa, wi ou non? E nou pa finn fer kiksoz nanye d'extraordiner kan nou finn dir sa. Parski li normal. Si enn zafer li nwar, nou pou dir li nwar, si li ble, nou pou dir li ble, si li zonn, nou pou dir nou zonn. Nou pa bizin dir zafer ki zonn, nou pou dir li ver. Oh, dan lenatirel, li pou fer sa? Ou pe manz pwason, ou dir mo pe manz laviann la. Ou pou dir pe manz pwason, parski se sa ki apel disernman la, ou konn fer ladiferans. Ou kone kisa ou pe manze, kisa ou pe fer, ki ou pe krwar, ki ou pe trouve, ki ou pa pe trouve. Se sa ki apel disernman. Me kan dimoun pe pas akote lavolonte de Die, parski ou konn laparol de Die, li enn lalanp devan ou, li enn lalimier lor devan ou, ou konn laparol de Die, lerla ou kapav dir, wi, sa kikenn ki pe azir la, pe mal azir, parski laparol de Die dir sa. Ou fini kone. Be, fini. Me la ki to fer? To konn sa. To kontign to larout avek Bondie. To kontign mars avek Bondie. Wi ou non? Be la, la ki ou fer? Ou dir, ayo, linn pas akote, be mo si mo kor, be mo pa kapav sa. Ala mo'nn dekouraze. Ou dekouraze parski enn kikenn pas akote. Mo rapel enn fwa, ti ena enn kikenn, mo avoy li fer enn vizit. Li ti ankor Forest Side. Mo avoy li fer enn vizit kot enn kikenn dan enn sertenn landrwa, parski li res laba. Li ale, e li pa fer vizit sa kikenn la dan legliz, li. Li pa enn diak ki fer vizit. Me lefet li res laba, li konn dimoun la, mo dir, be rann servis, li pa vinn reynion, pas kot li, gete kifer li pa pe vini. Me li al net. Apre, dimans answit, li pa vinn legliz, sa ki frer la mem pa vini. Mo dir, pa posib, mo'nn avoy li pou al fer enn vizit, kifer li pa vinn reynion? Apre kelke zour ankor, li pa revini ankor. E mo rann li vizit. Linn ekout sa kikenn la rakont so problem, ala linn dekouraze. Be, to ekout problem enn dimoun, to dekouraze, be, ena enn problem. Ena kiksoz ki fose la. To pa kapav afekte par enn kiksoz ki enn lot dimoun inn fer. To pa kapav get konportman enn lot dimoun, to afekte. Sa bouskil twa, to pa kapav mars avek Bondie. To gagn dout dan to latet. Me kouma to kapav gagn dout dan to latet kan to krwar dan Bondie? Mo pa konpran, mo zis pa konpran. Dakor? Petet parfwa nou trouv ena dan sertenn plas, oubien sertenn lekol, oubien departman, ena enn kikenn ki finn fer enn kiksoz ki pa bizin fer. Nou kone sa dan Moris inn arive, dan lekol, dan tel plas inn ariv tel zafer. Me ou fer ou zanfan kit kolez la? To zanfan sorti dan sa kolez la, aret al dan sa lekol la? Ou pa fer sa, ou? Kanmem ou fer sa. Ale dir. Ou dir, non, be, get sa, dan sa kolez la inn ariv enn zafer, be tou nou zanfan nou pou aret al laba, tou zanfan pa pou al lekol laba, lekol la pou ferme aster. Ou fer sa? Sa ou pa fer. Me kifer dan legliz ou fer koumsa? Se pa bon. Dan legliz, fode pa, nou, de kote nou ti bizin pli pa fer sa. Nou ti bizin, pa dir konpran, nou ti bizin pli soutenir lev de Die dan bann moman difisil. Zezi Kris ti krwar ki so bann apot pou la, pou soutenir li, zot pe dormi. Ou trouv sa mem ler pou dormi sa, li pe al mor la, bann la pou atrap li. E vremem, Zida vinn enn ti moman, la atrap li ale. La krisifie la. Zot, zot pe dormi. Ah. Dakor? Ki li dir? Discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon. Ou kone ki apel bon ou non? Wi, kone ou pa kone? Wi? Mo poz enn kestion. Ou pe vini, ou trouv enn malpropte devan ou. Ki bon? Mars lor malpropte la oubien pas akote? Pas akote, ou kone li bon. Ou kone bizin pa mars lor la. Ou pa kone ki kiksoz ki bon, ki pa bon. Me si enn dimoun pankor ariv sa dimansion pou kone ki bon, ki pa bon la, vedir ena enn problem kelkepar. Parski li pankor rant dan enn matirite, apel sa matirite. Kan ou ena disernman, pou ena matirite. Ou pou konn fer diferans ant lasoz. Ou ena enn matirite spiritiel. Dakor? Ou kone, bon, wi, sa mo bizin pas akote, sa mo bizin manze, sa mo bizin pa manze, sa mo bizin ekoute, sa mo bizin rezete. Ou kone, dan lekout, ena kiksoz ki ou ekoute, ena kiksoz ki ou bizin rezete. Sa mo pa pou aksepte sa la, sa ki inn dir la, parski mo trouv sa ki inn dir la pa bon. Li pa kouma enn dimoun donn ou enn konsey. Ou dir, demann konsey lor sa sitiasion, ou dir, li donn ou konsey la, ou trouve konsey la pa bon sa. Si mo pa ekout sa, mo pou al pli pieze. Ou pa met li an pratik. Ou dir, nou tou dimoun akoz sa. Non, ou dir, non, mo pa pou ekout sa ki inn dir, mo pou fer sa ki mo trouv konsey la, li bon. Se sa ki apel bon. Agreab. Agreab, seki Bondie agree. Ou bizin fer kiksoz ki Bondie agree, ki Bondie pran plezir. Se sa ki apel disernman, ki apel matirite. Enn kikenn ki ena matirite, li fer kiksoz ki Bondie pran plezir. Mo pe dir ou enn zafer. Dan sa semenn la, ena kiksoz finn pase, me mo finn vreman bouskile, parski, biensir, li pa fer nou agreab pou trouve e antann. Me selman, mo ena enn lavi spiritiel, mo ena enn responsabilite, mo ena enn travay pou fer. Pe ki avek mo kloizone mwa, mo ranferme mwa, mo dir, ala, se lafin dimond. Non, mo priye, mo sos lapar de Die, Bondie rekonfort mwa. Li dir, mo avek twa, mo pou soutenir twa touzour. Travay la pou kontign avanse, travay la pou kontign al delavan. Parski sa lev la pa vinn de twa, sa li vinn de Die sa. Me Bondie koz avek mwa koumsa, me ki mo pou fer? Ale dir mwa. Mo pa al ekout bann dimoun ki pe ekout ninport ki zafer, non, sa, non, zame. Mo bizin ekout seki Bondie dir. Parski pa bann dimoun ki'nn swazir mwa pou vinn la, se Die ki'nn met mwa la. Mo pa pou kapav ekout bann dimoun. Mo pa pou kapav fer otreman. Mersi Segner. Agreab e parfe, li dir, ki vedir parfe? Ki konpli an limem, ki exelan, ki Bondie pran plezir, ki prodwir rezilta, ki fer dibien. Se sa ki vedir parfe, mo frer, mo ser an Kris. Anou viv dan sa dimansion la. Letan nou rezim tou, nou pou trouve ki, pou nou rant dan sa matirite spiritiel la, oubien dan sa disernman la, nou bizin pre avek Bondie. Eski zot amen? Anou res pre avek Bondie, frer e ser. Anou pa les nou inflianse par letan a lexteryer. Dakor? Anou pa les nou inflianse avek letan ki pe pase deor. Deor letan la li move, li pou toultan move. Toultan ena bon, ena move osi. Eski nou inflianse par seki Bondie ete odedan de nou, par so Sintespri? E pou termine, mo kontigne sa, mo pa pe kapav dir tou. Enn sel fason desann, ti dir sa toutaler la, li dir nou bizin priye an lang boukou. Enn de bann fason par ki nou kapav vinn pre avek Bondie, se atraver le parle an lang. Le parle an lang permet nou vinn pli pre avek Bondie. Mo pa kone si ou priye an lang boukou. Me si ou priye an lang, ou trouv vinn pli pre avek Bondie. Dan bann sirkonstans difisil, kot mo pa pe kone. Kone, parfwa nou pa kone ki nou pou dir dan lapriyer. Nou pa kone kouma pou dir. Dayer, dir nou dan Romin sapit 8, verse 26, nou pa kone ki pou demande e ki bizin demande, kouma demande. Nou pa kone. Sapit 8, verse 26. Nou pa kone. Li dir nou, Lesintespri, bann soupir inexprimab, fer nou fer bann lapriyer selon Die. Selon Die. Parl an lang boukou, frer e ser. Kisannla ki parl an lang isi? Parl an lang. Dan ou lasam, ou trouv enn kiksoz ki pa korek, ki rod inflians ou. Rant dan ou lasam, parl an lang. Les Sintespri pran kontrol de nou let. Li arive sa, nou pas dan bann moman kot enn sirkonstans rod inflians nou, rod bouskil nou. Dakor? Nou dakor sa. Enn dimoun kapav dir enn parol ki pa finn fer ou plezir, ki pa agreab, kouma nou dir la. Li pa fer ou plezir, sa bouskil ou. Nou dakor? Li arive sa. Parski parol, se bann parol blesan. Nou santi ou blese. Me kouma pou geri de sa? Ale dir mwa. Ou mem bizin rann mwa repons la. Ou bat alekar, ou retir ou, ou les ou dekouraze, me kote pou sorti ladan? Ou ena mirak ou pe atann devan, kouma mirak la pou vini? Ou pe blok oumem. Ou bizin fonse. Montre enn karakter matirite. Ou enn anfan de Die. Lerla nou arive konpran ki matirite pa vinn de kantite bann ane ki ou pe mars avek Zezi Kris. Non. Enn dimoun li kapav fek mars avek Zezi Kris lor 1 an, 2 an, li fini vinn meyer li. Kifer? Parski so letan ki li donn a Die. Si enn kikenn fek mars avek Zezi Kris, koumans priye, li pas so letan dan le parle an lang, me ou trouve li pe progrese, li pe al, li pe galope, li pe avanse. Enn lot, li kapav toule 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, pe mars avek Zezi Kris, li ankor an plas, li slack, li lour, li pe dekouraze, enn ti kiksoz, li pe dekouraze, li pa kone ki li pou fer, be. Mo frer, mo ser an Kris, mo krwar ki ou konpran laparol de Die. Mo pou demann ou, nou pou pas enn moman dan le parle an lang se matin. Dakor? Die donn nou le parle an lang, nou koumans li isi. Ou ena enn parle an lang ki nou manifeste, bann ki ti la dan reynion priyer vandredi. Depi vandredi, nou arive dan mo basin, kan nou ti fer reynion nasional, mo dir, de priyer. Die finn pran kontrol de nou lespri, rann nou for. Se sel fason, Bondie ki finn donn nou parle an lang. Pa zis pou parl, parl, parle koumsa, koumsa, sa. Se parski li kone nou kapav dan bann tanpet. Osin de bann tanpet, parl an lang. Osin de bann moman difisil, parl an lang. Osin de lasoufrans, de lamaladi, parl an lang. Pas boukou bann moman an lang. Les Bondie koz avek ou. Les Bondie revel ou so volonte. Ou pe gagn bann persekision, osin de lapersekision, parl an lang. Labib dir nou, frer, sa, osin de lapersekision, legliz primitiv ti priye. Ti dir, Bondie, tann to lame. E Lesintespri ti desann, batiman ti tranble. Kifer? Parski Bondie trouve ki ti bizin enn renouvelman. Kan ou parl an lang, ou renouvle dan lespri. Die gagn pouvwar pou azir, pou manifeste limem, pou revel limem. Alor, pep de Die, ki leplan de Die li realize touzour dan nou lavi. Napa donn akse o diab. Veye seki nou an tou tan fer lavolonte de Die. Nou mars dan lavwa de Die. Nou fer seki Bondie demann nou fer. E Bondie pou beni nou touzour. Mo krwar ki ena bann gran kiksoz pe atann nou devan. Nou get devan seki Bondie ena pou nou. Nou pa pou pas nou letan res dan laryer. Aryer pena nanye de bon par deryer, non? Kan nou gete. Ena bon, me ena ki pa tro bon osi. Ena ki pa tro bon osi. Right? Nou get par devan. Parski tou kiksoz Bondie, li prepar par devan nou, li. Li pa prepar par deryer nou, li prepar devan nou. Les nou met nou debout, les nou pas enn moman dan le parle an lang se matin pou la. Nou pa pou pas tro boukou letan, parski deza letan avanse, me nou demar li isi, apre kan ou al lakaz, ou pas parle an lang dan sa fason la mem, ou priye an lang, dakor? Ou evit distraksion dan ou lakaz, ou parl an lang, ou rant an kominion avek Die, ou vinn pre avek li. Kan ou pre avek li, ou pou ena lasirans dan ou leker. Kan ou pre avek li, ou kone Bondie dan ou kote, Bondie li avek ou, ou pa tousel, ou kone tou ki sitiasion dan ki ou pe pase, ou pou triyonfe, parski si kikenn pe soufer, ki li priye. Si kikenn pe soufer, ki li priye. Se sa ki li dir. Li pa dir lezot zafer, priye. Si kikenn li pe soufer, ki li priye. Dir avek mwa, priye. Si kikenn pe soufer, ki li bizin fer? Priye. Parl an lang. E nou ena enn lavantaz, nou. Amen. Nou ena enn lavantaz, nou kone ki lavantaz nou ena, nou ale parle an lang. Si ou pa pe kone kouma pou priye, Lesintespri, li sezi ou, li fer ou priye an lang extraordiner. Nou parl an lang ce matin, peuple de Dieu. Oh, shalabakanda silibidike. Jilibidi kalabada silibidi kelebedese. Jilibidi kolobodo salabada kalabada zai. Jiblidi koloblodo sheleblede kedeblede zed. Jiblidi koloblodo shadabladi kedeblede zed. Yalamanda kalamanda sakalamanda sokolomondo. Sokolomondo. Parl an lang, peuple de Dieu, ce matin. Alléluia. Les Lesegner pran kontrol de sa rankont la. Les Lesegner pran kontrol de zot leker, de nou leker. Alléluia. Odabakalabada silibidi kolobodo sai. Jilibidi kolobodo salabede kelebedeke. Jibidi kalabada silibidike. Jilibidi kalamana salamanaka. Zalamana kalamana zai. Jalabada kalabada zai. Jalabada kalabada zai. Jilibidi kolobodo salabada kelebedeke. Blidi blodo blodo sheleblede se. Jiblidi blodo blodo sheleblede se. Jiblidi blodo blodo shadablade zaya. Déverse de l'huile lor to legliz, Seigneur. Oya makalama sikelemeke. Déverse de l'huile lor nou leker, Papa Céleste. Oh oui, lor nou lespri, Seigneur. Alléluia. Oda bakalama shaya. Yalamaka salamaka silibi kelebeke. Jilibidi kelebede zed. Jilibidi kelebede zed. Jiblidi koloblodo salablade zaya. Jiblidi koloblodo se. Déverse de l'huile, Seigneur. Déverse to lonksion lor nou lavi, Seigneur. Oh, ya mama. Oh, ya mama kasalamaka. Oh, salamana kalamasaya. Jiblidi koloblodo sed. Jiblidi koloblodo sed. Jiblidi keleblede sed. Matakalaman salamansaya. Masakalamansa. Masakalamansa. Shabada kalabada kalabada kalabada. Sokolomondo. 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 Elohim Shaddai Jireh, Adonai, manifeste-toi. Yahweh, Yahweh Rapha, Elohim Shaddai Jireh,